Dongmukak Longkam Teron Auditorium Hall along BJP kangdang amei kangni. Lower Hapjan Student and Youth Development Committee atum pen ingdeng hini football kepathu kachepate pangchengpon. Phuloni constituency parlopon angkang Panigaon along BJP kangdang amei kangni. Duarbagori along ingdeng hini BJYM Duarbagori Mondol Executive amei kangni. Duar Amla MAC constituency parlopon angkang along ingdeng hini Mondol Executive amei kangnipon. Paipai niphai 25 arni Mahamaya constituency parlopon Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along BJP mass joining program amei padopon. Labangso amei along aluhi man pen pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, local EM Lunsing Teron, EM Mongol Sing Timung, MAC Ramsing Timung, Board Chairman Biren Teron, VDC Chairman Rajesh Teron lapen BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Labangso mass joining program along Congress, ASDC lapen APHLC atum pangrumpet pen bang 489 abangphu atum methang methang aparty pen che-osi BJP along chingbedun. Lake chingbedun an atum aphan sitame aluhi man pen pen chetongdun CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen MLA banghini arideng pensi alanglitum aphan kedengpon. Labangso aphidet pen BJP atum non charibom asorkar atum keklem kedam kemesen aputhak rat angno than pachemiponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Dongmukak pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Kachobei pen thantha nangkelo, 1986 amu pen aso nelitum phong. Karbi Anglong amo si kachechok, Karbi Anglong amo si kachethek, Karbi Anglong amo si kachobei kut, Karbi Anglong amo si kachenang selek, Karbi Anglong amo si ilitum apran kedam nangkedon abang ilitum. Karbi Anglong nangkedon abang ilitum. Dak Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM ta Karbi Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-MP ta Horen Sing Bey ta Karbi, MLA ta bang athom ta Karbi lo, lapen ke ke lo momin. Karbi Anglong nangkedon abang ilitum. Lasi rat aphan ilitum thantha. Rat aphan hok pen lo. Karbi atum aphan nelitum chongthui nanglo, Karbi atum aphan nelitum lahai paragraph 2 pen sub paragraph 7 along, Sixth Schedule aputhak atum aphan, Karbi, Karbi an pachenang nangnelo, pachenang selek nangnelo, pachenang, alangtum aphan neli pajak paksa aphan thanti bawa nelitum. Alangtum aphan chuni bini neli, Karbi, Karbi an ako, kapachenang selek, Ronghang, Rongpi, Ronghang, lapen Teron pachenang selek, laso kabar keklem nanglo don abang ilitum. Halatum keklem, laso amuri atum aphan Karbi Anglong chak chenaji. Hala pini theklonglo, iro si, Karbi Anglong, hemprek amen pen kachechok kachethek kachobei kut, hemri kachepi, apran kedam chak atum aphan pini kipur kechek. Halatum aphan rat si pini halatum aphan kachechek, ilitum kali don abang ilitum. Kali don abang ilitum. Pini ASDC pen atum, elong ba, alangtum a-seat dolong apor abang ilitum. APHLC atum pini alangtum pini, dari inut ta elected MDC dolong ma. Pini Orunodoi scheme achiklo bang suri isi isi. Ai kono lo pini atum thekji ma, non ningkan thom ko. Akejoi pen nelitum adon tin tame. Suri kethom thom atangka, nelitum account along lo ko pini ke suri isi. Non pe pa ela ke tolong ni, non pe ko suri isi lo. Office dun nangne nelitum. Nelitum hajira dun nangne. Dunde pin pen nelitum. Ningkan kethom aphrang aphrang. MP election aphrang. Suri hini ke patpo. MLA election aphrang aphrang ke. Doctor Himanta Biswa Sarma ke hai. Kachechak ateng pen. Suri kethom thom. Anuttin account nelitum aphan le ibu don noi. Don abang ilitum. Akejoi pen sang Teron. Akejoi pen hemso. PMAY hempi. Town area angkang lo. Paipai niphai 25 arni pen Lower Hapjan Student and Youth Development Committee atum pen patirpi ponsi ingdeng hini Football League Tournament pathu pangcheng pon. Lapen labangso Football Tournament League labangke jasemet pet ke Tomsing Ingti SGB angkang atum aphansi paman pon. Labangso ingdeng hini Football Tournament League GB Baburam Terang arideng pensi ingpu pon. Lapen non ove kimi atum pen khela anatthu pen chenglok kaprek kaprek asai amu sitame mesen pen keklem kedam thekji aphan semi alangli ahin pen ta jumesen alam than pon. Pathu pini kangpu pon lake second lo, lake dak Lower Hapjan Student Youth Development Committee ahin pensi pathu bi pon iklo, neliphan labangso match kepangpu aphan nanghanglo, mesen pen neli labangso pathu ingpu pon iklo. Labangso kepathu. So pathu abang nelitum la area isi, mane dak rong 12 do. Lasi la rong 12 angbong, mane labangke arong tin menta dolap nangji kechepate lapen ladak labangso kepathu along abangke mane arong kaprek pen ave lapen dak player abang hajar ave. Mang mane nelitum labangso committee abangke apa neliphansi aphrang advisor lo lapu Tisso Sangho, maiphu lapen lapu secretary Rongphar Sangho. La alanglitum kadokave ladak committee labangke ladak malom area la osomar atum aphan kepachingthurji, mane kecharli awareness lapen ladak raki kangkrang kechothap lahai ahormu abang raki ahormu ke kecho osomar ot kave lahai kepavirji, akimi atovar kangthur ponji aphansi labangso abangke nelitum kedeng pon. Labangke mo nangklang achiklo 12 tarik ansi doji. Paipai niphai 25 arni anerlo porphai 2:30 apor malom Phuloni MAC constituency parlo pon angkang Panigaon along BJP kangdang amei pado pon. Labangso BJP kangdang amei along Howraghat MLA Dorsing Ronghang achor Sangpi Bina Teronpi lapen Ahri Sangho atum pen chetongdun. Labangso BJP kangdang amei along ASDC, Congress lapen APHLC along klembangphu bangphi atum methang methang arpu chi-osi puthot BJP along bang 30 susi arat atum chepa-okdun. Phuloni pen Karbi Longri Abirta, Sarhon Ingti. वंदे भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। Pini committee pini seta pini labangso arni keme neli kethini nang ningjeng tung do. Nelitum kopi apotsi non labangso BJP along join kevang ma. Ephrang kemesenji ruling sorkar along do nangji pulote laso abangphu mathadam-et pen kepangchingdam pen, laso kematha kepangchingdam pensi nelitum nangkachijokdunlo, ma nangchepa-okdunlo. Lasi non neli rong sitame, nelitum arong sitame, ba arong kaprek sitame lason thotsi klem pon nangpo. Je koson pensi facility long nangji ma, koson pensi development nangji ma, lalo pulote chepa-okdun nangpo. Arong kaprek sitame, ba dusra arong sitame, ba along arong kaprek a-PS atum sitame mo chepa-okdunte ilitum rengdunji pu labangso alamsi neli ningjedamji. Ningjedam mane ningjedaklo. Lasi nelitum na join Congress ahin pen ke kemathadam ke lalo. Neli non president arpu pen chi-oplot voiphit sita, Congress president chi-oplot voiphit sita, aphrang ke neli ta BJP keklem bom abangphu. Sita non MLA election ahut neliphan ta koson ajat ne neliphan ta chethan chimung pen neliphan nangpondetlo. Voiphit tame to kenangsot pu amatsi neli ta ako puthot evangji pulote menmen ke nangchon hamham ke chokchedetji mati. Lasi pu pulo tangte chepachini chethekji pulo tangte laso avarsai pen ke avelo pusi laso program ke dengponlo. Si lasi chepachini chethek alangli baideo atum do-an sitame, amorcha do-an ba do-an abangphu atum sitame chetheklong pronglo pini an ke. Lasi neli lamthe ta la-ansi ingtonkokpo, ningje ta thekthedet ke ho. Kardom, nangli Sonjoy Terang ta, kemesen kemesenlo. Paipai niphai 25 arni Moniram Langni Auditorium Hall along Duarbagori along ingdeng hini BJYM Duarbagori Mondol amei pangnipon. Labangso amei along alohi aman pen MAC Richard Tokbi, VDC Chairman Sarkiri Rongphar, BJP Duarbagori Mondol ameiphu Rensing Lekthe, dun ameiphu Suniram Singnar, konchunbang Daniel Terang, BJYM East Karbi Anglong District meiphu Bidya Sing Ingti, BJYM Duarbagori ameiphu Harlongbi Phangcho atum chetongdun. Non akai adin along abangke anuttin along sitame mobile ke doreplo lapen laso mobile along pen sitame social media Facebook heihui pen chenglok kepost duntap kachiri dun akenangsot. Lapen social media along kepost duntap atum penang an kachingnang atum ta dokoklo lapen social media pen ajoine penang an atum kalili kelanglang kepost pen sitame aning kechi-oi atum ta dokokpo. Lasi social media along kepost labangke langdun pame pensi, charidun pame pensi post dun nangji. Lapen laso social media platform pen sitame penang an ili keklem kedam atum sitame penang an pachetong ponme. Lasi non BJP keklem kedam keme an rat angno kevanji aphan social media platform pen avarsai keme ke-enji aphansi MAC Richard Tokbi pen rat angno lamjai pon. Vande Mataram! Vande Mataram! BJP long live! Long live, long live! BJP long live! Long live, long live! BJYM long live! Long live, long live! BJYM long live! Long live, long live! Akimi akai nodode social media lo misuse ri, lapen mobile on theklo pule mobile on ta bare ta chokche, mobile pen ajoine jirpo jirpi kechekak ta doji, pinanso ta kechekak doji, mobile pen ajoine party pen alam discipline pen ajoine party angbong ta ning kecho doji. Ketok kethak, ketok kelang, ketok thekthe pen ajok tokdun thap, tokdun phru, matha thap thekthe pen tokdun thap, ning kecho-oi kok thap. Sitame, itum youth atum aphan nang pamathapo. Nangtum social media along active dolang. Mo pen thalo. Awareness aphan. BJP sorkar atum keklem pon kedam pon. Nang local MAC atum keklem pon kedam. Candidate aphan itum pahai dun vek nangji. Lapen pahai pon si ning kete dolo. Athe itum a-team a-captain ke japon mesen. BJYM atum aphan neli kethan kachimung alam penang an apor nelitum sitame nangtum aphan youth a-role kosonsi politics along keklem pon nangji, jor pon nangji, next a-vote itum kevai pon thu nang, interaction abang itum do pon thu nang, sitame neli nangtum aphan nangchiningri. Social media 21st century ke very important. BJYM atum district committee along ta neli laso alam si social media alam alomso apor ningje. People lo itum important pipedet titi. Sitame pini arni BJYM atum a-meeting along neli ningje pon athe lahelo. Pini nangliphan kam keklem. Konatsi keklemlo ma, kedo kethak keklemlo ma, social media pensi nangphan chinidunji. Lapen pini arni TV nang bang ave. Laso apor dam tangli. Second Executive Bharatiya Janata Yuva Morcha Duarbagori Mondol Committee labangso executive meeting mate amei pado pon-iklo. Labangso amei labang ke kepathik pon nangkok mate kepha pon nangkok ke lalo. MAC election sitame mate MA non kilik sita nangtebok bomlo. Lasi labangso akilik along kedamtang arni le youth atum kosonsi kacherap chetodun pen mesen inut energetic amonit mate rat aphan kachinghon kethe parpik amonit ason son aphan kedamtang akilik along kepahai pen nangkapachari long lake nelitum Duarbagori arat aphan sitame isi akopai keme mate arnam ahirjine pusi nelitum chematha. Lapen non kevangji akilik along sitame nelitum la Duarbagori Bharatiya Janata Yuva Morcha ahin pen ke un an pen kacherap cheto kedodunji aphan ke non pensi nelitum kachesik kedang. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik nangtebok bom ajok Duar Amla MAC constituency along MAC Prabhat Chandra Taro aphan puthot kepahai ponji aphan purap Paipai niphai 25 arni Boksong Auditorium Hall along Bharat Janta Kisan Morcha, Bharat Janta ST Morcha atum pen mei padopon. Labangso amei along alohi aman pen Duar Amla MAC constituency a MAC Prabhat Chandra Taro, ST Morcha District Committee amaiphu Mongol Sing, Dur Amla VDCS Chairman Surya Bordoloi, Kisan Morcha amaiphu Atul Bordoloi atum ta chetongdun. Non kevangji MAC kilik along sitame puthot MAC Prabhat Chandra Taro aphan ongdung avote pen pahaidunthusi Karbi Anglong Autonomous Council along anghoi pachingnidun longji aphansi laso bangso amei along chethan chimunpon. State lapen West Karbi Anglong District BJP NRC a-circular, laso circular mane morcha do district level and mondol level ta. Lasi district level judet aphi mondol level along sitame ana morcha atum mondol amei pidun nangji pu helo. Lasi pini abangke Kisan Morcha lapen ST Morcha amei pini doponlo. Arve tejang-o, penang an amonit vang, nangtum ta vangpet un-edetlo. Lasi ingsamjin pen amei abang chunpon longlo. Bang ko-an bak bi nangchetong do? Amonit aphai kachetong kadokave bang phokep bak dokoklo. Sitame kadokave ke ST ba Kisan Morcha atum kadokave kali ha. Alangtum ta avarsai mane arve jangthu ong masi long arlok sitame kevang atum bang komchet. Si nelitum matha abangke pini lahai morcha pen amei pidun long ke, mo aphrang lahai morcha pen sitame penang an BJP along kachingthur ajakong angtang avarsai ke dak pen ta cholong ponpo si nelitum ningje. Tangte non MAC kilik kevangji nangtebok bom labangso aphuthak. Lake apor pensi pipo, athema non ta apor bichet lang. Due time pulote non ta penang an chiklo dolang, ningkan isi thakthak lang. Chiklo jon kep bagan ke dokok lang tanglo. Aphrang chet pulo tangte labang le kaprek lo. Lasi apor lo pulo tangte bang ticket kehang atum kedo lo kan, neli homosti pen ta. Nangli ko-an kachesik si do? Neli kachesik pu ke lason ke kalilo. Rat atum si ingsaiji, bang high command atum si ingsaiji. High command atum pen komat aphansi ketoi ma, laso ateng pensi chesik nangkokpo. Nangtoite aphrang chesik nangkok. Lasi kachesik tang ke dolo ladak ke, kehai kedamtang MP, MLA election tame kehai ke nelitum ke margin do. Lasi non number tame ticket jok le long tame kehai abang ke 100% ladak abang ke. Lasi high command atum si lahai ke ingsai po. Apor an chohong po.